Bhante bondona ebong iyot ecche ajir oye Punnokhetro Srabok Songho Bhante dagire bondona, iyot doj bap bei ma bo punyo gore lokkot bekkunore mui sreni bisese somman sroddha jana mongol hamona gorong. Te prothomot mui pujoniyo Bhante dagittun, bhikkhu songhottun hoyek minit somoy sangor tomattun, jehetu silpi ekka durot oye, ganno dibar age balance gora no oye, ekka jontro ekka balance gora puribo, jate ei osubida no oi para. Te se porendi olode silpibo, hi hoi, sigon guro, class 7-ot pore, nam olode Songkolpo, babo nam Rupayon, tara ghor olode Chakrasuri. Nirban Nogoro je Buddho murtibo age, ei sindi bile uttoredi duri jidu je sidu, bhalo dur duro. Te tumi sindi hobor peba, pobo golabo hidikke. Te e jabot gabujje posa khub chesta gojjong mui. Ar siyot do tumiyo degor ki ama Changma posagun obosta hi, bisoto borokkun. Mui se bebar hissu no hong. Tarpor ibere gelle bojor suk piyong. Ta mui tara hobe mui Ranjit Danottun dangor om ho. Tumi ashirbad gojjo, Ranjit Danottun dangor oi pare para bhobissote. Tobe gan di paribo kina, sur di paribo kina, se bhobissote hoi dibo. To ashirbad gojjo tare. Aro ekko age, sibeyo chesta gojjo class 3 pore, durbhagyo tar ecche olode ei hi hoi, legar so pore class 3 Onuttor. Sibe golaboyo hub dol. Sibeyo udi ebo asa gorong. Ta ashirbad gojjo. Ta ecche ta porikka do nai, te ei do bhalo, nole duno jonore somare gara jodi lo. Ashirbad gojjo, se pobore ebong e Songkolpore. Te balance goro ecche na.